Čekaj, Pa čekaj, bojim čekaj, se. te gledaj, gledaj kume, gdje će? Ej, eto ga opet. Kume, lijevo, lijevo. Gdje lijevo? E, evo ga vam, u ovoj sobi mojoj. Dole. E, vam gore. Čekaj, čekaj. E. Jebeno ga. Vidi ovo, kuća se raspala. E, mrtav. Mrtavi, mrtavi. Kuću smo mu svu razjebali. Ulazi, ulazi. Fa. Mrtav je mu.